dè th' annamsa? Uill, bheir mi tuaimse no dhà dhut. Tha ad dhubh agus stoc orm. Bidh mi a' fuireach a-muigh anns an fhuachd. Tha mi uabhasach math air a bhith a' seasamh stòlda. Tha mi geal, cruinn agus air mo dhèanamh à sneachda. A bheil fios agad dè th' annam a-nis? 'S e bodach-sneachda a th' annam. Saoil am bi fios aig Eilidh cò th' ann. Tha an t-àm ann co-mhìorbhaileachd. Ceart, Eilidh, faodaidh tu ceistean a chur orm gus an tomhais thu cò mi. Ceart, a bheil aodach sònraichte ort? Ò, tha. Tha ad dhubh agus stoc orm. Ò, am bi thu a-muigh tric? Ò, bidh, bidh mi a-muigh fad na h-ùine. Bidh mi a' fuireach a-muigh anns an fhuachd. Agus dè bhios tu a' dèanamh a-muigh? Bidh mi a' seasamh stòlda anns an fhuachd. Tha mi math air a bhith a' seasamh stòlda. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil beachd agam. A bheil thu geal? Ò, tha. Tha mi geal agus cruinn agus tha mi air mo dhèanamh à sneachda. Aha! Tha ad dhubh agus stoc ort, bidh thu a' fuireach a-muigh, tha thu geal agus air do dhèanamh à sneachda. An e bodach-sneachda a th' annad? 'S e, 's e bodach-sneachda a th' annam!